Eitt eitt í Keflavík, 1 stig í pokann, hvernig bara, ertu sáttur með þetta? Nei, ég held að við erum nú aldrei sáttir með annað en sigur og þetta var erfiður leikur, þannig að og mér fannst bæði lið fengu færi og hefðu getið tekið sigurinn og þú veist, þetta er mögulega bara sanngjörn niðurstaða að bæði lið fá eitthvað út úr leiknum en við hefum auðvitað viljað meira. Spilaðist þessi leikur eitthvað öðru en þú bjóst við? Nei, ekki þannig, þú veist, maður hefur alveg séð að það tekið liðið langa tíma ná tökum á vellinum og maður kannski stóð í einhverju vonum að það tæki styttri tíma hjá okkur en þannig var það bara og vorum að mæta góðu liði og þannig eini, það var bara nokkuð svipar og maður átti von á, þú veist. Ég sagði sterkt lið með góða leikmenn, þannig já, bara hörkuleikur. Er þetta Keflavíkurlið búið að koma þér á óvart í upphafi tímabils? Nei, ekki þannig sko. Þeir eru með mjög öfluga fremstu þrjá, þeir eru með sterka menn á miðjunni, Bakstri hefur komið rosalega vel inn hjá þeim, gaman að fylgjast með honum. Þannig að það er bara mikið spurning í þetta lið. Þeir verða alltaf erfiður og sérstaklega hérna heimavelli. Þessi Bakstrinn, þú veist, hann var mjög flottur í þessum leik og bara er að standa sig vel í Keflavíkurliðinu. Já, bara er gaman að fylgjast með honum og þú veist, við erum með mikið af öflugum miðjumönnum og það var svona kannski bara nauðsynlegt fyrir hann að taka skref og fá að spila og gera eins og hann er að gera, þannig að það er bara frábært fyrir hann. 1 stig síðustu 5 deildarleikjum, svona, verður miklar áhyggjur af þessu? Þú veist, það er ekki gott að fá 1 stig í 5 leikjum. Mér finnst eins og það er bara svekkjandi, aðalega. Við erum búin að vinna okkur inn, eiginlega alveg sama hvernig maður horfið á það fyrir meira en það og þú veist, Skagaleikur var lélegur og þessi var bara svona 50-50 og erfitt að koma og erfiður tímapunktur en að leiti þá höfum við spilað vel og nú þurfum við bara aðeins að ná okkur niður og jafna okkur og gera okkur klára í næsta. Þú veist, líður eins og þessi komin einhver mikil pressa á þig að fara að ná í betri úrslit? Nei, ekki þannig. Ég er svo sem bara ekkert að pæla í því. Öll mín orka fer bara í liðið og inn á völl og í það að hjálpa liðinu og leikmönnum bara að ná meira út úr sér sko. Þannig að það er eina sem ég hef áhyggjur af og eyði tímanum mínum í. Emil og Rolf voru að í hálfleik, er það eitthvað mist í? Já, það var bara tæpur inn í hennar leik og það var svona ólíklegt að hann myndi spila mikið meira en hálfleik og það var bara búið að mæða mikið á Emil síðustu 2 leikjum og stutt á milli þannig að það var líka bara eðlilegt og þú veist, það var bara búið að fara mikil orka í síðustu leiki og búið stutt á milli eins og sem við bara viljum hafa það. Við viljum vera í þéttu prógrami en kannski, þú veist, hópurinn er kannski aðeins þynnri ef við myndum vilja í þannig prógram en á móti þá vorum við með 5 leikmenn úr 3. flokki bekknum sem bara frábært og einn aðeins kom inn í fyrir skipti, stóð sér mjög vel og skoraði mark sem það dæmt af þannig að það er líka bara jákvætt. Hvernig er bara staðan á hópnum? Menn eru lemstraðir en við ættum að fá 2 tilbaka á morgun, Gústaf og Daníl og svo það styttist í Heiðar þannig að menn fara að komast tilbaka, einn og einn en það er svona kannski óvinnu mikið frá í dag. Bjarki Rafn sem kemur inn á 16 ára gamall, mikið efnið þar á ferðinu? Já, bara mjög flottur og já, bara gerði vel og hefur verið mikið með okkur þannig að já, ég hef mikið efni og hann fer út og á bara flottan feril fyrir fram að sig. Ég hef eitthvað heyrt talað Borussia Dortmund, er það að fara að gerast? Það er eitthvað sem að verður að koma bara í ljós og hans framtíð ræðist örugglega bara á næstunni. Hvernig bara líst þér annars á framhaldinu? Bara í deild og bikar og bara sumar? Bara mjög vel. Mér finnst svona trúin og takturinn í liðinu hefur verið mjög góður taktur
Þannig að mér bara líst vel að ég hef enga ástæðu til annars. Ég held að við sjáum það ekki jafn orkumikið í dag en sjáum það síðasta leik að þar sést bara hvar liðið og hópurinn stendur. Og þetta var aðeins erfiðari í dag með stutt á milli og á þungum velli. Þannig að nú söfnum við á kröftum og förum bara brattir inn í framhaldið. Hvernig bara svona, eru þið búin að breyta eitthvað markmiðunum, langt í toppinn núna? Við getum ekki verið að horfa í titil í deildinni í dag og auðvitað förum við inn í tímabilið við sem hópur með það að markmiði. Eftir það auðvitað missum við 2 mjög sterka leikmenn, Alfa og Samma. Þannig að þá er svona aðeins farið úr hópnum og það breytir einhverju líka. Þannig að við höfum ekkert sest yfir það, við förum bara, nú er bara hver leikur fyrir sig og ætlumst til þess að sækja sigur í næsta leik. Takk fyrir þetta, Egill, og gangi vel. Takk.